yakin that kalau mulod masih pakai boh manok PKH. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amali ala jami'il anam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil a'rabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikam. Allahumma inni a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, mak ayah, adoe-adoe, tuha-tuha nyang ka berhadir. Memang nyang maksud untuk dunia dakwah berkenaan Maulid Nabi atau Syeudah. Selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuja, memuji Allah Ilahi Rabbi Dzul Jalali wal Ikram, di mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam corak ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua. Seumpamanya oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba-Nya. Teriring pula saban salam, saban watée, saban kali. Geutanyoe pulang kuwoe lam limong baginda Rasulullah, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu juga kepada para sahabat, keluarga beliau sekalian. Dan kamoe peumulia Bapak Geuchik beserta seluruh perangkat desanya, Teungku Imum Gampông, Ketua Pemuda beserta seluruh jajaran kepemudaannya, teristimewa sangat kepada kaum ibu-ibu, mak ayah nyang ka berhadir, dengan maksud untuk saban sabe geutanyoe bunoe sirah Nabawiyah berkenaan tentang proses perjuangan Rasulullah. Moga kiranya na manfaat, na faedah keu geutanyoe dunia. Udah ilée mak meutuah. Nyang duek-duek nyoe habéh gampông. Nyoe bak ilée nyoe meunyoe. Meunan watée nonton Abu Lahab cukup seumangat. Aduh, hadirat mak ngon ayah, gurée-gurée kamoe peumulia, ya, buet nyoe bak karu, buet juga. Nyoe generasi baru. Berhenti, berhenti, bidang mati tunggu. Rasulullah pernah ditanyong bak Siti Aisyah. Aisyah nyan tho peurumoh Nabi. Pernah ditanyong lé Rasulullah bak Aisyah, "Aisyah, na taturi lé gata teuh umat-umat lôn nyang paleng kriet? Na tatusoe lé gata Aisyah teuh umat-umat lôn paleng kriet?" Rasulullah dijawab oleh Aisyah di kala itu, "Oh Nabi, hana lôn turi teuh umat-umat droe nyang paleng kriet. Aku tak kenal mana umat-umatmu yang paling kikir." "Siapakah mereka ya Rasulullah?" "Soe umat-umat droe nyang paleng kriet ya Rasul?" Maka jawab Nabi dalam hadis Imam At-Tirmidzi, "Al-bakhilul ladzi man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Ureuëng nyang paleng kriet di kalangan umatku, itulah umat-umat yang manakala namaku disebutkan, mereka enggan berselawat kepadaku. Nyang keujeuet deuh hai mak meutuwah, watée ureuëng kheun nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunat lé geutanyoe seuôt sallallahu alaihi wasallam. Ka saboh. Ilôn malam nyoe peureulée peugah lapan boh, lagée trok lapan boh, boh jai di awai. Dua. Syekh Ibrahim Al-Bajuri, pengarang kitab Bajuri, beliau mengatakan bahwa bulan paling agung untuk Nabi Muhammad adalah bulan Rajab. Pakon buleuen Rajab? Karena bak buleuen nyan Allah langsung undang Nabi Muhammad jak cok seumbahyang lam peristiwa Isra wal Mi'raj. Dikala itu ada pendapat para ulama mengatakan bahwa Nabi bertemu langsung dengan Allah, maka buleuen Rajab buleuen mulia bagi Rasulullah. Adapun bulan mulia bagi umat-umatnya Nabi, hana deungoe lé. Adapun bulan-bulan paling mulia bagi umatnya Nabi, bulan Rabiul Awal. Pakon bak buleuen Rabiul Awal? Karena bak buleuen nyan Allah Subhanahu wa Taala neupeulahé Nabi Muhammad sehingga Rasulullah menjadi pelita bagi umatnya. Dua. Lhée. Syekh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Beliau ulama luar biasa dalam fikih mazhab Syafi'i. Dubna malém Imam Syafi'i, dubna malém Imam Jalaluddin As-Suyuti. Beliau mampu menghafal hadis trok bak 100.000 boh. Lengkap dengan dalil, lengkap dengan sanad. Artinya meunoe, meuseu hadis pertama lé Imam Jalaluddin mampu geuhafal, geucok bak pulan, pulan cok bak pulen, pulen cok bak pulan, sampoe trok bak Rasulullah. Ban 100.000 boh meutuléh lé Imam Jalaluddin As-Suyuti, bahkan beliau mampu mengarang 600 buah judul kitab. 100.000 boh hadis na pai, neukarang kitab na 600 boh, na malém. Imam dunia na brat. Berarti brat malém Imam Jalaluddin As-Suyuti. Apa katanya rumah-rumah, masjid-masjid atawa tempat-tempat manakala dipeugét uroe lahé Nabi, lam uroe lahé Nabi nyan terjadi kisah-kisah kelahiran Rasul, peugah sejarah Nabi, peugah cerita perjuangan Rasulullah, ketahuilah kheun Imam Jalaluddin As-Suyuti bahwa tempat-tempat tersebut, rumah-rumah tersebut, itu neutron malaikat nyang rahmat dan malaikat meuliti lakée ampunan ureuëng-ureuëng nyang jak peugét khauri mulod. Na raya pahala meutuah. Nyoe droe-droe lôn-lôn nyang trok yue, nyoe meurumpok rahmat, meurumpok ampunan doa daripada malaikat. Kheun Syekh Hasan Al-Basri, beliau seorang tabi'in. Pernah dengar-dengar tabi'in? Biasa lam ceramah lagoe itu. Seulaweuet saleuem keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabatnya, keluarganya, tabi'in, tabi' tabi'in. Kena itu tu. Na ureuëng hana geuturi tabi' tabi'in. Beutôi nyoe. Peue lé tabi' tabi'in nyoe? Beutôi lé sampai polisi. Padahai makna tabi'in, orang yang berjumpa dengan sahabat Nabi. Sedangkan tabi' tabi'in, orang yang berjumpa dengan tabi'in. Adapun sahabat, orang yang berjumpa dengan Nabi, lalu beriman dengan Rasul. Tambah. Sahabat ureuëng meurumpok ngon Rasulullah, lalu beriman. Tabi'in ureuëng meurumpok sahabat, tapi hana pernah meurumpok ngon Rasulullah. Tabi' tabi'in ureuëng meurumpok ngon tabi'in meunan. Jangankan meurumpok ngon sahabat, berjumpa dengan Rasul berarti. Nyan Hasan Al-Basri nyan hai meutuah, lam kitab geutuléh, "Lau kana li mithlu jabali Uhudin dzahaban la anfaqtuhu ala qiraatil maulidi Rasul." Sekiranya aku, kheun Hasan Al-Basri, punya harta sebesar gunung Uhud, sungguh akan aku infakkan, aku sedekahkan untuk pembacaan kisah-kisah kelahiran Maulid. Sekiranya lôn na harta that ngon gunung Uhud, lôn peugét khauri untuk cerita sejarah uroe lahé Nabi. Nyan dum cita-cita. Kelima, karab abéh nyoe, lapan tawoe. Syekh Junaid Al-Baghdadi, beliau mengatakan, apa katanya, "Wa man hadara bi dzikri maulidi Rasul," soe nyang trok bak uroe peurayaan Nabi. Wa a'zamu qadrahu, ipeurayeuk uroe keulahiran Rasul. Faqad faza bil imani, sungguh dia telah beruntung dalam segi keimanannya. Meunyoe tajak bak peundapat Syekh Ibnu Junaid Al-Baghdadi, tanyoe nyang trok bak peringatan Maulid Nabi. Meunyoe tajak hinan bak Junaid Al-Baghdadi, termasuklah kita-kita orang yang paling beruntung dari segi keimanan. Keunam, Abu Lahab. Nah, Abu Lahab. Oh, jadi mubarak. Abu Lahab, nyan nama tuan tu. Nama asli kon Abu Lahab. Nama asli Abu Lahab, Abdul Uzza. Tahu kan? Abdul Uzza. Abu Jahal, nama keren. Nama asli tu Amr bin Hisham. Pakon teuma iboh nan Abu Lahab, karena paling keren. Lagèe gampông lôn na idéh Jok Kepli nyan. Meunyoe tahe Jok Kepli hana deungoe, sering he siklo. Watèe ureueng he siklo, bagah-bagah ibu. Abu Lahab nyan nan asli Abdul Uzza, nama keren Abu Lahab. Lam Al-Quran juz ke-3, surat ke-111 Allah neukheun, "Tabbat yada Abi Lahabin wa ma aghna anhu maluhu wa ma sayasla naran dzata lahab." Celakalah dua tangan Abu Lahab. Bak ayat keulhèe Allah peugah, "Sayasla naran dzata lahab." Kelak dia akan jadi penduduk neraka. Wa imra'atuhu hammalatal, dan istri-istrinya juga menjadi penduduk neraka. Berarti Abu Lahab tamong neraka. Cuma geupeugah lam kitab, di malam Senin uroe lahé Nabi, Abu Lahab wajah putri. Lam kubu cukup lebar. Geupeuteubiet susu lam lukit-lukit jaroe nyan. Lé Abu Lahab neuli, neubit-neubit neuli. Ibnu Abbas memimpikan, lalu terjadilah dialog. "Hai Lahab, lôn kalon gata cukup tari lagoe lam lumpoe. Pakon ék tari teuma nyan?" Apa jawab Lahab di kala itu? "Eh Ibnu Abbas, lôn Allah ringankan azab. Khuffifa ilayya fi kulli isnaini li itaqi Suwaibah. Sungguh setiap malam Senin aku Allah ringankan azab. Pakon? Karena bak rumoh suboh uroe Senin, watèe lôn deungoe Ahmad Muhammad lahé, lôn peubeubaih lamiet beunama Suwaibah Aslamiyah. Rupanya gara-gara lôn peumeurdeka lamiet, tiep malam Senin lôn hana lôn kureueng azab, lôn Allah ringankan azab kuburku. Pakon? Karena seunang até lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam Senin sagai, malam Selasa, Rabu, Hamis, Jumat, Sabtu, Minggu, nyan geupoh malaikat, teuma muka hana lahé. Ma Abu Lahab nyang kafé, seunang até lahé Nabi. Kureueng azab, ma tanyoe-tanyoe nyang trok-trok keunoe, nyang ka meuislam, ka meuiman. Eh, han kureueng azab, eh, han kureueng azab, gara-gara ka meurdeka. Manoe, manoe. Eh, tanyoe hana lamiet, na manoe. Kau di manoe. Hana manoe, na iték. Hana iték, na kaméng. Lagèe beugét tu. Dumpeue na, itu rumoh beugeupoh dah. Oleh nyan, nyoe keu keunoe, cukup le tadeungoe-deungoe ceuramah. Nyang peugah Abu Lahab nyan apa Nabi, kon nyan? Kon nyan? Ada sahabat ngon jenazah tu. Abu Lahab nyan kon apa Nabi, mak dua. Sebab Abu Lahab nyan ayah abang Nabi. Aneuk Abdul Muthalib, aneuk Abdul Muthalib. Paléng tuha Haris. Ya, Abu Lahab lanjut jih, Abdullah keucot agam. Berarti pak wa tu, atau abu wa tu, abang yah tu. Eh, tanyoe sabe-sabe ka peutuléh nyan apa, nyan apa. Kalau nyan laén peugah Abu Lahab ngon Abu Jahal, adék abang dua, kan nyan? Kon Abu Lahab ngon Abu Jahal, nyan kon adék abang ngon dua, lagèe pak keuchik ngon sèk. Sohib dua tu. Beutôi lé meunasah. Abu Lahab ngon Abu Jahal siji. Nyan Abu Lahab nyan teungku. Apa pak wa Nabi? Pak wa Nabi. Berarti Rasulullah nyan aneuk, nyan abang yah. Berarti kon pak wa lah, kira-kira abu wa atau pak wa. Oh, ni ibu, gurèe-gurèe kamoe mulia. Oleh nyan, Deungon keunan lam peugah. Lam kitab I'anatut Talibin na meutuléh, na sidroe raja di buleuen Maulud nyan neusie unta 500 boh. Óh lheueh nyan neusie kaméng 5000 boh, neusie manok 10000 boh. Neumeukauri. Watèe neumeukauri nyan hai meutuwah, óh lheueh pajoh kauri mandum-mandum. Neubeudôh ateueh abu ulama bunoe, raja bunoe neujak ulama-ulama. Rupanya di kala itu bukan rakyat saja yang diundang, ulama-ulama juga diundang. Trok lah raja geuduek di ulama peukon abu, lheueh kauri lôn beuceuramah ka troh, teungku dipeugah that bak rakyat-rakyat lôn, aneuk-aneuk cucoe lôn, generasi-generasi lôn teuntang Nabi. Yue beuceuramah, teungku, aneuk-aneuk meunan jiteuka Rasulullah. Sabab jameun kon ka lheueh geukheun lé nèk teuh tanyoe, akan trok saboh masa ka kalon keudroe. Aneuk muda lagèe plik hana uroe, aneuk-aneuk dara lagèe lamiet hana lakoe. Nyang tuha-tuha lagèe bakong hana asoe. Masa nyoe ka trok keu gohlom. Ka trok aneuk muda lagèe plik hana uroe, hana inoe. Aci neueu teungku, aneuk muda pat iduek bak keudè kupi paleng ôk. Peubuet imeng deuh. Meng, meng, meng bak. Pokok jih habéh umu keunan lah. Aneuk muda inoe hana, inoe dakwah. Aneuk dara lagèe lamiet hana lakoe, hana soe bloe. Hai seupôt bak peudari droe, muwét-wét seupanjang taloe. Nyang tuha-tuha lagèe bakong hana soe, hantom jak beuet. Asai uroe Jumat gob jak beuet, gobnyan tukang-tukang putèe droe. Nyang nyan iban hai meutuwah. Malah droe nyang tuha-tuha, ka ureueng tuha nyoe, ureueng tuha gampông lôn. Na aneuk, aneuk nyan pih ka na aneuk, cucoe droe, si beungoh jak intat bak droe nyoe. Roh ubit nira jih, rayeuk jih, nira jih lom. Na limong droe aneuk, dua-dua boh sapo jih, siplôh droe jak jok bak droe si beungoh. Nyang keujeuet mak-mak nyang na nira cucoe, meunyoe buet hana teumé jak, sapu hana teumé peudaku, ka lôn jaga-jaga cucoe, lôn peugah bak droe, lôn peudong sikula tadi, sikula tika. Sikula laén nyang ka meupat di situ. Kiban cit nyang beutôi tanyoe hai mak meutuwah. Inoe na buet mi. Uroe peue? Uroe Rabu. Uroe Rabu, ijik kitab-kitab Sabilai, pasal dalam tak jak buet keudroe teuh. Pakon hai mak meutuwah teuh peugah meuleuh, supaya anak-anak seperti ini kenal Rasulullah, supaya anak-anak dara seperti ini kenal Nabinya. Inoe lôn teuh. Sebab na peribahasa, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Ah, tanyoe tak akui cinta keu Nabi, tanyoe. Jangan bilang cinta kalau mulut masih pakai boh manok PKH. Nyoe akui cinta lé. Nyoe bukan, nyoe kurang jauh lebih kan dari kita. Koh pajak pun juta. Muhammad seupôt aneuk. Abdullah, Abdullah seupôt aneuk. Abdul Muttalib, Abdul Muttalib seupôt aneuk. Hasyim, Hasyim seupôt aneuk. Peunginggi. Meunyoe jadeh biet hana peugah meuleuh hai meutuwah, Rasulullah tadi. Bèk lé na nibak buku. Nyang keujeuet pat-pat buet, pat-pat dakwah. Nyan nibak pulpen, nibak buku. Ikatlah ilmumu dengan tulisan. Engkau hafal, engkau lupa, engkau tulis, engkau ingat. Ulèe bak buku, bak pulpen. Nyoe geutanyoe neupeugah. Muhammad aneuk Abdul, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Fihir, Fihir aneuk Malik, Malik aneuk Nadar, Nadar aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Mudar, Mudar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Ud, Ud aneuk Mukamwim, Mukamwim aneuk Nahur, Nahur aneuk Terah, Terah aneuk Ya'rub, Ya'rub aneuk Yasjub, Yasjub aneuk Nabi, Nabi aneuk Nabi Ismail, Ismail aneuk Nabi Ibrahim. Bèk lé na pat. Bukan lagi memori kami keberadaan. Tuhan-Tuhan. Nyang keujeuet uroe nyoe gata meuileumèe ho taeu. Gata meuileumèe khusus teupodi, kayang lé ureueng deungoe. Hai Nabi Muhammad nyan teuka cucoe lé. Jinoe teuka jinoe cucoe Nabi Ibrahim. Bèk lé peugah cucoe Abdul Muttalib. Bèk lé peugah bacut. Phon bosa model mantong glah dasot, phon nyoe bèk glah. Pakon teuma itu glah dasot, karena ureueng ceramah ureueng tinggai glah, ureueng deungoe ceramah tinggai glah. Teuma pakon teungku-teungku kadang ata-ata sot geupeugah, karena ureueng deungoe peunyakét-peunyakét sot. Makanya mulai ikhlas nyoe. Kamoe lé. Mampu bri ikhlas. Itanyoe hana bi lagèe-lagèe sabe-sabe. Di air nyan dulu. What does it mean, DR? Apa itu DR? DR itu sejenis alat tanpa dua. Jadi, itu pun DR atau tanpa dengan praktek. Kita cok pun tanpa lagi, tu, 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 dua kali lagi pun banyak. Tu, tu. Ini memang pun DR. Bela, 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 sot. Bela, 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 sot. Hai, pi lagèe-lagèe. Jingki pi meunan, kata kita jingki. Jingki, jingki, jingki. Nginggok. Nginggok. Teungku, jingki lôn hana meunan su. Meuculok ulèe langsong, jingki meunan. Bak lagèe-lagèe soe, nyang keujeuet peulat tamah modal tamah ileumèe. Meunyoe Nabi cucoe Nabi Ibrahim, silsilah Rasulullah trok bak Nabi Ibrahim. Nyan rot ayah. Nabi rot mak, mak Nabi soe nan lé meutuwah? Ha. Mak Nabi soe nan? Aminah. Aminah soe aneuk? Abdul Wahab. Abdul Wahab soe aneuk? Abdul Manaf. Abdul Manaf soe aneuk? Zuhrah. Zuhrah soe aneuk? Kilab. Mak Nabi tercinta. Meusaudara bak ayah nyang tersayang, bak pak nèk nyang nyan. Pak nèk Kilab. Nyang keujeuet mak Nabi ngon ayah sama dua tu. Bak pak nèk Kilab. Na pernah lôn pidato di Abdiyah tu. Trok sidroe ureueng inong, geujak di tenda, geuduek meunasah, geutatu, geutatu, ya balot. Teungku, teungku. Iya, lôn pike duek tenda, lôn pike duek di kampung. Waktu keunan, salam teungku, teungku, ada pertanyaan. Buka pertanyaan, Ibu. Bunoe teungku watèe neuseubut silsilah Nabi, ayah-ayah Rasulullah. Na teungku sebut nama Abdul Manaf, ya kan? Ya. Bak mak Nabi pih geukheun Aminah bin Abdul Wahab, Abdul Wahab bin Abdul Manaf. Kok tiba-tiba ada dua orang yang bernama Abdul Manaf? Bak mak Nabi na ayah nyang bernama Abdul Manaf. Bak ayah Nabi pih na nyang bernama Abdul Manaf. Kok tiba-tiba na dua ureueng nyang bernama Abdul Manaf? Mungkin teungku salah sebut. Geupeugah keu lôn salah. Neupeugah lôn, oh, kon salah itu, Ibu. Itu nama yang sama. Kebetulan bak dua droe ureueng. Dua droe ureueng nyan nan geusaban, nan lôn soe. Irwan Syah, nyan di Jakarta na artis di Dato Jastia Suka. Irwan Syah cit nyan. Ma Irwan Syah cit, Irwan Syah nyoe. Irwan Syah nyoe, Irwan Syah jih. Kebetulan nama sama. Lagèe peurumoh Nabi. Peurumoh Nabi hai mak meutuwah na sidroe. Na dua droe peurumoh Nabi nyang nan saban. Zainab. Nyang keujeuet meunyoe na teungku geuceramah, geupeugah peurumoh Nabi Zainab, Zainab. Droe ureueng deungoe teungoh jaroe teungku, Zainab toh. Beutôi lé teungku, Zainab gampông lôn. Meunyoe hana teungku soe. Zainab dua droe peurumoh Nabi. Na Zainab binti Khuzaimah, na Zainab binti Jahsy. Ya, ya. Nyang keujeuet meunyoe teungku. Peurumoh Nabi tiga. Tapi meunyoe tiga peurumoh Nabi, ayah lagèe sidroe. Ini sidroe lagèe tiga. Kon meu'oh di biting bulan-bulan lebih di depan. Nabi tiga droe peurumoh, tapi tiga droe peurumoh ngon Khadijah, watèe ngon Khadijah, hana poligami Nabi. Nyan lima buka sejarah. Nabi geumeunikah ngon Khadijah umur Rasulullah 25 thôn.